Roman, Usman, keuramat kah? Keuramat kah? Ho keu Usman. Ka teubiet keunoe ilée. Ha, ka teubiet keunoe ilée. Abu Kutai dalam geubeudôh geudeungoe su Abon di luwa. Ha, geuteubiet, mak geuh ka Abon ka meusuruek. Ka beuh babah kah. Ka beuh babah kah nyoe. Nyoe hana cara nyang laén. Ha, wai hai ka kiban aleue-aleue patah nyoe ka, kheun brat aki nyoe. Ha, Abu Kuta pih malée geuboh babah, ka boh laju. Keu lé Abon. Ha. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alaihi salatullah, wa alihi wal ahibba. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alaihi salatullah, wa alihi wal Jadi cerita Abu Kuta Keuramat, watée awai cerita gurée-gurée. Watée masa droe geuh Abon, karena Abu Kuta merupakan salah sidroe murit Abon. Jadi masa nyan, Abon hana geupeugét aré untuk peugoe suboh. Untuk jamaah hana geubeuntuk aré lagée geutanyoe jinoe. Teuma Abon droe langsong jak peugoe ju rata bilék, rata peureukeuen guru, jak peugoe mandum untuk seumayang suboh. Rata teumpat éh guru. Jadi, tieb-tieb sabe lagée nyan, tieb-tieb beungoh, tieb-tieb suboh lagée nyan. Bak saboh beungoh, saboh uroe, Abon geujak peugoe Abu Kuta. Ya. Jadi, watée geujak peugoe, geu-eu Abu Kuta ka mantong teungeut. Padahai Abu Kuta ka lheueh geubeudôh keu seumayang. Nyan, teuma Abon hana geuteupeue bahwa Abu Kuta ka lheueh geuseumayang, geuéh lom. Geujak ateueh Abon geukalon teuk. Ha, kalon teuk, peue nan nyan, Abu Kuta mantong teungeut. Geujak tajam-tajam pintoe mantong murôb. Gang nyang geuéh Abu Kuta mantong aleue trieng, tingkat dua. Teuk ban geujak, Abon tajam-tajam geujak. Mantong ka éh Usman. Mantong ka éh, suboh hana geuteupeue beudôh. Geujak tajam awi bak jaroe geuh Abon. Reuncana keuneuk poh Abu Kuta. Gohlom trok bak bilék, bak pintoe bilék Abu Kuta, ka meusuruek Abon. Pum meusuruek. Nyang patah aleue. Watée meusuruek Abon, "Oh, Man, oh, Usman, keuramat kah? Keuramat kah?" kheun lé Abon. "Ho keu Usman. Ka teubiet keunoe ilée. Ha, ka teubiet keunoe ilée." Abu Kuta dalam geubeudôh geudeungoe su Abon di luwa. Ha, geuteubiet, mak geuh ka Abon ka meusuruek. Ka beuh babah kah. Ka beuh babah kah nyoe. Nyoe hana cara nyang laén. Ha, wai hai ka kiban aleue-aleue patah nyoe ka, kheun brat aki nyoe. Ha, Abu Kuta pih malée geuboh babah, ka boh laju. Keu lé Abon. Ha, geucok peue kheun babah Abu Kuta geupleue bak tuot Abon. Nyan, keu ka mangat keu Abon. Oh, ka keuramat keu Usman. Keuramat keu Usman. Nyan meunan peureukeuen seujarah awai leubeh kureueng lagée nyan. Peureukeuen masa awai Abu Kuta keuramat. Ithée lé peureukeuen lam até Abon nyang bahwa Abu Usman ataupun Abu Kuta keuramat. Nyan, karena murit deungon gurée terikat batin. Nyan, geutuoh lé Abon ciri-ciri peureukeuen Abu Kuta keu jih keuramat. Nyan keuh. Jadi, meunan keuh jitacok iktibar di geutanyoe nyang bahwa mandum-mandum jih deungon takzim keu gurée, inan beureukat iéleumé geutanyoe. Óh lheueh nyan deungon tapatéh peue nyang geupeugah lé gurée. Óh lheueh nyan bék tabantah. Nyan, trok bak tingkat dumpeue lagèe awai Abon geuyue treun dalam got. Nyan, teungoh jak keuneuk jak u keudè. Nyan, teuingat cerita-cerita Abon luar biasa. Nyan, dum cerita-cerita nyang jeuet keu hikmah keu geutanyoe, tacok iktibar keu geutanyoe, nyan ban cara geudidik, uroe kheun murit-murit Abon nyang langsong jameun. Nyan, trok bak tingkat awai Abon han geubi pakèk ridak. Nyan tabeuet glah sa, glah dua, nyan han geubi pakèk ridak. Geuhôi lé Abon. Ha, teuingat lôn cerita gurèe watèe lôn beuet awai. Lagèe nyan cerita Abon han geubi pakèk ridak aneuk miet nyang beuet glah sa, glah dua. Nyan jameun, beda deungon keuadaan jinoe. Nyan, beda. Jadi awai pakon han geubi, karena teupeungaruh ureueng. Meunyoe jinoe hana teupeungaruh lé, hana masalah untuk uroe kheun tapakèk nyan keu jati diri tanyoe aneuk dayah, aneuk ma'at. Nyan ban payah nyan jinoe, tapi jameun han jeuet karena teutipu ureueng. Geukheun lé Abon watèe nyan, ban geu-eu na aneuk murit nyang glah sa, glah dua pakèk ridak, geuhôi lé Abon. Keunoe kajak ilèe. Geuduek teuk sampéng nyan geukheun, "Teuh lagèe nyoe sang ka malém gata ngon lôn," kheun lé Abon. Nyan, jadi keu bukti jih peue peunan nyan, geupeuneuk peugah lé Abon han geubi pakèk ridak ilèe sigohlom watèe. Sehingga geukheun, "Nyoe bèk pakèk-pakèk gampông. Nyoe gampông bèk pakèk," kheun lé Abon. Nyan inoe hom teupeungeut ureueng teuk dum. Teutipu ureueng deungon ridak gata. Nyan meunan keuh contoh-contoh didikan-didikan Abon, takalon dumpeue uroe kheun jeuet keu peunan nyan hikmah keu geutanyoe. Nyan, jeuet keu pedoman keu geutanyoe. Deungon cara Abon meunan cara geudidik murit-murit awai. Nyan keuh salah saboh tanyoe uroe kheun beureukat ileumèe, lheueh haba tapeugah bunoe. Beureukat ileumèe Abu Usman ataupun Abu Kuta, nyan deungon takzim keu gurèe, kon Abu Kuta hana geuseumayang suboh, tapi ka lheueh geuseumayang, teuma hana geubeudôh, geuéh lom lheueh nyan. Nyan Abon sagai salah, uroe kheun bak geupike gohlom geuseumayang lagèe Zahiriyah geupaham lé Abon, berarti watèe suboh gohlom geubeudôh, padahai ka lheueh gagan geuseumayang laju. Nyan tadi keuseumayang, Abu Kuta takzim keu gurèe dan taat keu gurèe, na geuseumayang kon hana geuseumayang. Nyan keuh nyan, berarti nyang keu contoh keu geutanyoe, takzim keu gurèe adalah nyang paleng utama di geutanyoe bak dalam meununtut ileumèe, supaya ileumèe nyang tanyoe dapatkan walaupun bacut tapi beureukat. Keupeue teuma ileumèe le hana beureukat? Nyan, lôn rasa lagèe nyan, nyan, karena agama jih tapandang u likot. U likot leubeh gèt u likot ngon ukeue. Meunyoe donya jih tapandang ukeue, meunyoe ukeue leubeh gèt, maken ukeue maken gèt meunyoe donya. Tapi meunyoe di agama, nyan, tapandang u likot, u likot nyang leubeh gèt. Karena masa geupeugah, masa nyang paleng gèt adalah masa droe Rasulullah. Keudua masa nyang paleng gèt itu masa sahabat. Keulhèe masa nyang paleng gèt adalah masa tabi'in. Keupeuet masa nyang paleng gèt adalah masa tabi' tabi'in. Keulimong masa gèt adalah masa ulama mutaqaddimin. Keunam masa gèt adalah ulama mutaakhirin. Nyoe masa geutanyoe. Nyoe ka troh bak kurun keunam geutanyoe.